Sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe elo ela masabakathana elo ela masabakathana elo ela masabakathana. Also, I wanna do it right. At the same time, kuyazi lokhu ngiyikhatha kancane kuthile abantu bese bangijwayele ukuthi I'm a poet and I can sing, but I decided not to 'cause angifuni ukuconfuse abantu ukuthi betshe ukuthi ngiyakwazi ukucula while ngising reciting. So mlu uyazi ukuthi ngiyacula, bengihlelezela ukuthi I want ey'ngomeni ezinje ezimnandi ukucule, but then Kumele uthole indlela yokuzithanda nokuba kwawena usubone ukuthi uyazenyanya. Udinga indlela yokwazi ukuxoxa nawe, uzitshele, uzilalele. Njengamanje uyasidinga empilweni yakho, kukhona uyadinga ukuzazisa, uzitshele ukuthi wena ubalulekile futhi umhlaba awulutho ngaphandle kwakho. Eyi, khumbula phela ukuthi uyatshalwa lapha emhlabeni, kanti usathane kakhulu ukuqhakaza. Wena uyimpi yaqala ezweni, usathane ufuna ukuyinqoba lapha emhlabeni. Ungavumi, ngithe ungavumi. Nawe usathane ulwa ngawe, usebenzisa wena ukubonisa uNkulunkulu ukuthi akanamandla. Ungavumeli idimoni likhuphe.